Hoff caneuon Cymraeg ni ydy... Hoff gân ni ydy... Fy un i ydy... A dwi'n licio Bryn Fôn. Helo, Rob dwi, Llywydd Undeb Myfyrwyr i Coleg Meirion Dwyfor. Hoff cân Cymraeg ydy Gwahoddiad. Hoff cân Cymraeg ni ydy... Ein hoff gân ni ydy... Hoff gân ydy... Yn hoff gân ni ydy 3 mis ar ddiwrnod. Actual favourite piece of Welsh music is by a young lady from Anglesey called Ellen Fflur. The song is called Harbour Diogel and it's a beautiful song. Enw fi 'di Ffion, dwi'n neud A-level a hoff gân fi 'di Sosban Fach. Garth Flanagan, Pennaeth Addysg Gyffredinol. Dylswn i weud Mei Emrys gan fod yn ffrind i fi, ond sa'i allu gweld heibio Calan Lân. Helo, enw yw Iola, a fy hoff gân Gymraeg yw Ceidwad o Goleudy, Mynediad am Ddim. Bryn Fôn, Abacus. Dafydd Iwan, Hawl i Fyw. Bryn Fôn, Ceidwad o Goleudy. Yws Gynnes, y Gwanwyn. Llyfr Gwag, Gwilym. Pengalas, Chwytha'r Pwll. Fy enw i ydy Philip Roberts, Rheolwr Gwasanaethau Dysgwyr Coleg Meirion Dwyfor, a fy hoff cân yw Môr o Gariad gan Mike Stevens. Rhianwen Edwards, Pennaeth Ymgysylltu Cyflogwyr, Cwm Rhondda. Gân i ydy Porth Neigwl. Gan yr Ei.